Gavana wa mbere kaunti-ini Meru, Peter Gatirau Munya, augite bagieta na mbere kwiringira ndebe ya gutuika gavana wa Meru kithuranone kia mwaka twitite. Akiaria ari nteere cia Njugune Abogeta West ndene ya gicigo mbunge gia South Imenti, Munya augite ari tayari gucoka utongeriene bwa Meru na kujukiria ngugi aria amitigirire. Mutwikare na ripoti iji. Akiaria mathikone nteere cia Njugune Abogeta West, Peter Munya uria wari ngavana Meru, neetite na mbere kwiringira ndebe akiuga niuntu mirandi Meru ni yakwamire, na acokete kumiriukia na gwitithia Meru na mbere kuuma mwankene jwa 2027. Bukumia Meru mantu jakwami jamaingi mono, jamaingi tutiumba kwariria thaa ii nontu bwa time. Ankwenda ucoka ringi mbumba ucokia rui mukaro. Thuranira mantu jau na mbwithia yangi jamaingi Meru yumba wita na mbere. Na inkwona aka bwa support ki kura itwitite. Athoni bakwa murungurune buti support. Akungure ya kuromba kura na. Kingi Munya nameneretie ikarika riria Seneta Osotsi araithukirwe, akiuga umutongeria ari na haki ya gwita guntu mwanya kiri mwongo juu, na kwiringira ndebe itikumakania ari ruteere ruregani na thirikari kana rwa thirikari. Akiuga bo batitikiria mutongeria uria ukwenda kujukia kana kuthugania akajukia utongeria na kibara. Antu bonthe ibewe kanya ka ucwa kura, ona bakenda ucwa mbi kura. Uria ukwenda ku support thirikari, a support thirikari. Uria nu utikwenda u support thirikari, ni haki yawe ndene katiba ya Kenya. Ama namna gani? Na mambo ya kusema ni opposition, sijui opposition iko na good. Kwa nini hamjawashika? Kama kunao wanawekwa mahali na opposition, mshike hawa. Na wale ambao mnaweka kama serikali, mshike. And we will not be intimidated. Kama kuna mtu anafikiria hiyo ndio njia ya kuchukua uongozi wa Kenya kwa nguvu, kwa kura ile inakuja, asahau. Asahau. Sisi tutasimama imara. Muthiene Munya kuthingatana na DMK Kiogora na Pius Mutobo bairi bararwiri giti gia useneta na kiama kia PNU, na ni baugite bakaraniria bone nu ugakamata bendera iji. Pia mnibariki na maombi zenu na kura zenu ndio niweze kuongoza Meru tukiwa na DMK. DMK tutakutafutia nafasi. Sasa tukikubaliana wewe ndiye senator ama ni mimi, wewe utanisupport. Tukikubaliana ni wewe, nitakusupport na tuweze kusupport our party leader. Nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.